Puter. Tidur miring. Rasanya ayah ada di samping ayah sangkotan. Makasih. Malam dingin bertambah dingin pada bule bale pusing neng mata. Abe Rojali. Pikiran duit pada berbalik. Pada tega amat ya. Bang Ara, Neng Aksa, kejamnya dunia. Yang punya lagu dingin. Aduh dingin. Seperti makan nasi yang dingin. Malam dingin bertambah dingin. Balik pusing terima kasih. Dia emang di dangdut, ya kan? Emang di dangdut, dia mah nggak bisa, gampang. Hah? Gimana? Oh iya. Oke, lagu nanti belum lah, masih sore. Baik, hadirin tentunya satu tembang manis. Dari tadi kali. Semoga Anda terhibur selalu tentunya. Makasih banyak juga tentunya buat Bang Hasan Batak bunga-bunga surgawi ini. Dan tentunya masih tetap di jalur yang sama teman-teman, lagu-lagu gampang remang khas Betawi, Betawi Tempo dulu tentunya. Mobil khusus buat para tamu undangan yang sudah hadir, kami ucapkan banyak terima kasih atas doa restunya kepada Bapak Simbol Hajat sekeluarga. Dan selamat mencicipi hidangan yang telah tersedia. Dan juga tentunya buat yang punya table depan sana, buat pasukan batik, buat Surya Production, dan juga tentunya buat Bang Asli Ali Dewok, dan juga tentunya buat warga kampung Merobangbu Selembaran Bedeng, khususnya buat Selembaran Jaya dan sekitarnya. Semoga Anda terhibur selalu di kesempatan pada malam hari ini. Dan juga tentunya kami ucapkan pula tentunya buat tempat mempelai, selamat menempuh hidup baru, buat Pagar Ayu, buat pasukan DPR yang sedang bertugas, ibu-ibu semangat, selamat bertugas. Udah, yuk. Kita ke mobil butut aja buat Bapak Kasum ya. Iya, buat Pak Kasum. Iya, tadi kolong buduk terburu-buru. Iya. Karena mandor sabar Pak hari ini meninggal dunia. Kita doain moga dia diterima. Amin. Di sisi Allah Subhanahu wa taala ya. Iya. Semoga husnul Ya, khotimah. perbuatannya. Iya. Kemarin mandor Rawi. Mandor Rawi, hari ini Tadi. mandor sabar. Tadi juga pagi, Iya, iya. kita doain aja ya. Semoga Makanya husnul mau pada khotimah. nyelawat ke sana orang Amin. kolong budak dia mah. Iya, iya. Makanya rajin-rajin nonggeng. Ih, nonggeng terus. Umur sehari semalam. Nonggeng. Ya, mobil butut. Mobil butut keluaran barang, namun di kampung ayeuna geus teu. Mana Bang MC? Kita mah punya lagu relasi masing-masing kesukaannya. Bapak Kasum lagunya Mobil Butut. Iya. RW Ciing Setambul Jengki. Buat Ko Asen Setambul 2. Udah diputerin semua kan rapi. Iya, udah diputerin. Itu mah dia mau nyawir syukur, nggak nyawir mah kabongan. Kira-kira. Atuh iya, yang penting kita udah bawain. Iya. Di sini udah biasa kita dari zaman baheula. Sudah 1000 dikobul. Iya. Masing-masing yang punya request. Ngapain Muslim lu di situ? Udah di cengar-cengar lu. Itu gigi lu udah tumbuh. Muslim. Itu gigi lu udah tumbuh. Sehat, sehat, sehat. Giginya udah tumbuh. Anak kesayangannya itu dulu. Naik, naik sama pimpinan. Naik sini, kalau nggak mau naik tuh gue naikin. Naik sama pimpinan. Tuh gue naikin ayo. Bener sini, ntar gue susuin paling 2 hari lu mati. Berarti kan kadar luasa. Kira-kira. Udahlah, lagu gampang udah ya. Apa yang kalian namanya lagu-lagu gampang keromong khas Betawi dulu. Kita cukupkan sampai di sini. Semoga Anda terhibur selalu. Bagi pecinta-pecinta lagu-lagu gampang keromong khas Betawi tempo dulu kami ucapkan.